Hoy pagkugi, hoy pagkugi, aron asawa mong anak dili taw magutman. Hoy pagkugi, hoy pagkugi, sa imong asawa ug anak gusto na kang biyaan. Trabaho niya kay mamasada, single motor iyang gidala. Huna-huna nag-alingasa, basigwa na iyang asawa. Maka-income lag usa gatos, muuli na og matulog. Ang asawa musamot kalago. Hoy pagkugi,